بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Юнус бин ГӀубайд, табигӀинадаса чи вукӀана гьав, жинда асхӀабзаби рихьароха. Хам бичулев чи вукӀанила, жиндирго тукен бугоха, хам бичулев. Цо къоялъ гъосухъа тӀалаб гьабунила хам, ай, хам босе чи вачӀанилаха. Гъосуцинги хӀалтӀухъанас гъоб ханалъул гъоб гури, рулон бахъанила къватӀибе, тӀибитӀанила гъоб босе вачӀав чиясда цеве. Гъов валагьизе вукӀине гъолъухъ. Цин гъоб тӀибитӀулаго гъов гъосул хӀалтӀухъанас абунила: «اللهم ارزقنا الجنة». Гъоб тӀибитӀулаго абунила гъос: «БетӀергьан Аллагь, дуца нижее алжан ризкъилъун кьейила». Гьадинаб дугӀа абунила гъосха, гъосул хӀалтӀухъанас. Гьасинги гьав Юнусица жиндирго хӀалтӀухъанасе абунила: «БукӀаралъуре нахъе буссинабейила гъоб хам». БичичӀила гъов чияс гъосул. Ай, хӀинкъанила гьав. Гьагъаб гъос абураб гьагъаб дугӀа, именно гъоб хам тӀибитӀулаго, гъоб къай жиндирго гьаб хам беццилъун ккелебин гъобила абун. Нилъеца гъоб хам жоялъул бецциялъул жоги бицинчӀищха? Гьагъаб жоялдаса хӀинкъун ха нахъ буссинабулеб гъосул. БичичӀила гъов чиясеха. ГьедигӀанги цӀунулел рукӀун холдасул. Гьединго хабар, цо чиясул букӀанила гъоб гӀака, жинца гъоб бечӀчӀизеги бечӀчӀун рахь, лъелъ, лъим гъолде гъоркьеги жубан бичуланила гъоб, гьадин хияналъиги гьабунха. ГӀемерлъизе лъим гъоркье жубан. Цинги цо гъоб ихги бачӀун, гъосул иххалъ босун анила гъоб гӀака, гӀанкъанилаха. Гъосуцин цо васас абунила лъималацаха, гъосул цо лъималаца абунила, гъоб дуца гъобе гъоркье, гъоб рахьдалъе жубарабщинаб лъин, гъоб гьанчи цолъизеги цолъун бачӀинеги бачӀун гӀака босун анила гъолъила. Гъосул цо вас, лъималаца цояц абунила гъодинха. Ибну Сирин, гьавги табигӀин вугоха, гьас бичанила гӀиялъе жо. Босулесде абунила гьас, жив, жинца живго гӀицӀ гьавулавго, вацӀцӀад гьавулавго, гьелъулъ ругел гӀайибадаса, ай бицунабго сасиянчалъул гӀайиб. Гьелъ гъоб цебе кӀалцӀи лъураб мехаца гъоб жоялъгун хӀатӀицагун гъоб кӀалцӀи лъураб жо бегизабулел гьелъ, гьеб гӀиялъе жоялъха. Гьедилан бицанила Ибну Сиринца. ХӀасан бин СалихӀ, гьевги табигӀинадаса имам, гьас абулабго, гьединанго гъараваш йичулеб мехацаха, гъоб именно гӀайибал рициналъул, гьелъ хӀацӀцӀалда цадахъ гъоб би туланилаха гьелъ жинхъиги мехацала, бичулев чиясда абунила гъосха. Гьединанго цо-цо гӀалимзабаца абуланила, жинца алвайлу, гъоб жужахӀалъул кӀал ялъуни балагь, босуларила бичун Аллагьасул рахъалъан цо мугьалъухъ, цо мугьалъе гӀолоха. Гъоб вайлула ружу доб аяталда жанибго «ويل للمطففين», балагь буго, ялъун жужахӀалъул кӀал буго, весабада жинца гӀадамал гуккулел чагӀазе. Нилъеца весабада жаниб кколебщинаб жо бицанха, борцун букӀа, цӀан букӀа, бичулеб жоха. Жиндего цо жо босулеб мехаца бичун, гъос наоборот, кел мисалалъе босулаго, наоборот, тӀаса дагьаб жо камизабуланила жиндего босулеб мехаца. Гъоб келалдаса цӀикӀкӀун, гъобги батун, гъоб цӀикӀкӀараб жоялъул жаваб кьезе ккунгутӀиха. Жинцаго бичулеб мехаца, наоборот, тӀаде цӀикӀкӀинегиян бичуланила. Гъосги абуланила, гъоб жужахӀалъул кӀал вайлунха, жужахӀалъул кӀал ялъуни балагь буго, жинца гъоб жо бичарав цо мугьалъухъ алжан. Цо мугьалъ, мисалалъе, нукъсанлъиги гьабун, хияналъиги гьабун жинца бичарав гьеб бугила гъосие, алжаналъ цо мугьалъухъ гьаб жо тӀаде босулаб бугила гъос, алжан жибгоги тунха. Алжан жиб цинги жиндир гӀатӀилъи бугеб, сагъаб зобалазул ракьазулго гӀадинаб. Цинги кигӀанила чиха хъаркӀасго хутӀарав, банкроталда хутӀарав гьев чи, жинца тӀуба гъужалда алжаналъубги гъветӀ. Гьеб алжаналъуб букӀинеб, гьеб бичарав вайлуналъухъ, жужахӀалъул кӀалалъухъ, жинца бичаравха. Наоборотха, дов, жинца ритӀухълъи весабада хӀалтӀизабуна жинде тӀуба, алжаналда жанибги гъветӀ щвезе бугеб, ритӀухълъи хӀалтӀизабичӀони вайлун жоялда жанибги кӀкӀал ялъун кӀудияб балагь щвезе бугеб. Гьелъухъе бичарав чиясул кигӀан кӀудияб убыток ккела бугебха, букӀинареб. Фудайл бун ГӀияд, рахӀимагьуллагьу тагӀала, жиндирго васасухъ валанила гьав, гьасул вас вугоанила динар чурула, меседил монетаха. Гъоб чурула вугоанила гъов, ай гъоб цо хӀалтӀизабизеха, гъоб чурула вугоанила гъов. ТӀад букӀин, мисалалъе, гъоб жо, тӀаде бахараб махӀцин букӀанги, щиб букӀанги, гӀемер квера цузахъе кьун хӀалтӀизабун тӀаде бахараб гьаб жо чурула вугоанила гъов. Гьанже гьаб гьадимосан динаргицинги именно гьаб жоялдалъун хӀисаб гьабулан гъолъул, граммадалъулха цӀазеги цӀан. Цинги гъос абунила гъосде, васасде, гьелеб дуца гьабулеб гьеб пиша, дуца гьеб динар чури, тӀад бугеб лишний жирадасаги, махӀциналдасагиха, гьеб хирияб буго кӀиго хӀежалдасаги, 20 гӀумралдасаги. Гъодилан гъобги тун, гъос гъоб хӀалтӀизабулеб мехалъ гъоб цӀайда жиндирго унго-унго букӀунеб весалдаса дагьаб цӀикӀкӀун букӀинебги лъоба. Гъоб букӀунгутӀизе чурула вукӀанилаха. Гьеле бугила хирияб кӀиго хӀежалдаса, 20 гӀумралдаса, гьеб дуца гьабулебха. Гьединго бицуна, гьединго цо табигӀинадаса чиясасанха, гьевги гъолев вугун лъеца вицар Юнус бин ГӀубайд вуго, рахӀимагьуллагьу тагӀала, гьев вукӀанила Басра шагьаралда. Сусила абулеб бакӀалъ вукӀанила гьасул хӀалтӀухъан, доба гьасие чакар хӀадуруланила гъос, гъоб цо сахарный тростникалъулха. Гъов хӀалтӀухъанас гьав Юнусиде хъванила Басраялде гъоб сахарный тростник, гъоб ракъдаллъиги ккунха. Гьаб соналъ гъоб щиб гьабун бугила, бижун гьечӀила. Дуца чакар босела, ай, гъоб уже багьалъулила, багьалъул букӀунила, гӀемер чиясда лъанги букӀунарила багьалъун букӀиха, гьаниб гъоб гьечӀолъиги. Дуца хӀанчи бугеб ценалда хех гьабун бичун чакар босейила. Кагъат бачӀанила гъос Юнусихъе. Гьанчи гьас босанила гӀемераб чакар. Гъоб цинги тӀаде гъолъул заман щвараб мехалъ, бичанила гъосул, бичизе бичун, 30 000 динар ялъуни диргьамха тӀаде хайир щванила гъосие гъолде. Анила гьав рокъове, гьанчи сахаб сордоялъ пикру гьабунила гьас гьав Юнусица. Гьасги абуна жиндегоха, жинде 30 000 динар ялъуни диргьам щванила хайир, гьанчи, амма жинца бусурманчиясе насихӀат гьаби танила, гьасухъа босулев вукӀарав чиясда, гьас гъоб босарав чиясдаха, чакар бичулев вукӀарав чи гъосухъа гьас босида, гъосда жеги лъалареб букӀун, чакар багьалъизе букӀинха. Жинца гъосде гьеб абичӀила. Радал мех щвараб мехалъ анила гьав гъов чиясухъе, чакар бичулев вукӀарав чиясухъе, гъоб 30 000 гьагъаб динар ялъуни диргьам, гъоб жо буго гьанчи заманда гӀемераб гӀарац. ГӀемераб гӀарацха. ТӀаде щварав гъосе, гъос нахъе кьун гъосухъе. Гъосги абуна, Аллагьас баракат лъегила гьелъул лъуда. Гъос абуна цинги гъов чарлу чияс, гьаб жиндир щайила букӀине кколеб, жинде кисайила. Гъос абунила, жинца гьаб хӀакъикъаталда бугеб положениеха, дица дудаса бахчун букӀанила. Гъоб чакарги багьалъун бугила гьаб заманалъха. Гъоб сахарный тростник къанагӀалъиялъ гъоб чакар гьабулеб. Гъос абуна цо гъосде, Аллагь дуда гурхӀагила, дуца жинда гьанчи лъазабунила. Аллагь гурхӀагила дуда. Гъодин дугӀа абунила гъос, жинца ракӀ-ракӀалъ гьеб дуе толила, дур бугила гьеб, дуца жинхъа босун бугелъила гъоб ценалде. ЦӀидасанги вачӀанила рокъове. Гьебмехалъ пикру гьабун рогьинегӀан, нахъе вачӀана, цӀидасан абуна гьас, жинца насихӀат гьабичӀилаха гъосе. Гъос жинхъа нечон туматизе бевла жинхъе, нахъ босинаб жинхъе хайирха. Радал инеги ун, гъос абун гъосде, Аллагьас мун цӀунагила кинабниги захӀмалъи къварилъиялдаса, гьаб боцӀи-мал босейила, гьаб ракӀ-ракӀалъ дуе бугила. Цинги гьебмехалъ босанила гъосухъа гъосулха. Гьединго гьав Юнус, гьалав табигӀин, гьасул гьединго букӀанила батӀа-батӀаяб хам бичулебха, батӀа-батӀаб ценалдаги бугеб. Цо тайпа букӀанила хамалъул, жиб ункъо гъоб жоялде бугебха, 400 диргьамалде бугеб. Рулон гӀакъи букӀуматилаха, кин букӀуматангиха. Цо тайпа букӀанила 200 диргьамалда бугелъул метра букӀумат церес буго. Гъов цинги какде анила, ва жиндирго племянник ва тукадаги тунха. Вацас гъосулаги тун. ГӀалху гӀарабияв, дова гӀалхуда житавруха. ВачӀанила гъосухъа, тӀалаб гьабунила гъос цинги босе хам 400-ялде бугеб. 400-ялде бугебха. Гьанже гьас гьасда цебе тӀибитӀанила гьав племянникас 200-ялде бугеб хам. Гьас ункънусго гьасила, кӀинусго гьасиб цинги цебе тӀибитӀанила. Анчу беццизеги бицанила гъоб хам, босеги босанила гъоб. Ай, гъосие данде кканила, гъос босанила гъоб гъосухъа. Ункънусгоде, кӀинусгоде буги, ункънусгоде гъос бичара гъосие. Гьанчи гъобги босун инав вукӀинда какдаса вачӀинев гьав Юнус данчӀванила, гъосда лъанила жиндирго тукадаса гьаб хам гъос босун букӀин. Гъо гӀалхул гӀарабиясе цӀеханила гьас, дуца гьаб кигӀандейила босараб? Гъос абуна, ункънусгоде босанила. Гьанчи Юнусица абула гъосде, кӀинусгодаса тӀаде гьеб, гьелъул цена гьечӀила гьеб хамалъул. Жиндирго гъоб тукен бугилаги абичӀунха, абулабго гьас, гьанчи нахъ хъуса, нахъе кье гъов чиясухъе. Гъос абула гъосде, ле, гьав чийила, гьаб жедер доба гӀалхул гӀараб, доба бакӀалъ жо вугеб бакӀалъ 500-де бугила гьаб хам. Жинца разилъун босараб жо бугила гьаб. Разилъун босараб жо бугила. Гьанчи Юнус гъосде абулабго айила, диналда жаниб насихӀат лъикӀаб бугила гьаб дуниялги дуниялда жаниб бугебщинаб жодаса. ХӀакъикъаталда доб бичахиси даран доб буцӀцӀун буго, лъун буго добха. Разилъизе разилъун бичун бугелъул гъосул. Гьас абуго айила, насихӀат диналда жаниб лъикӀаб бугила сах гьаб дуниялги дуниялда жаниб бугебщинаб жодасаги. Нахъе анила гъодове тукаде, гъос цинги гъосухъе кьунила нахъе 200 диргьам. Цинги гьас гьав вагъданила, къец гьабунила, вагъданила жиндирго гъов племянникасдевха. Гъосги абунила гъосие, мун нечечӀищила, мун Аллагьасукьа хӀинкъичӀищила, дуца тӀаде гъодагӀанго хайир кинила гьабулеб, 200 гъурщиде бугеб, 200 диргьамалде бугеб хамги бичун, гъоб 200 диргьамалде бичидаги, итак гъодасай хайирлъа щолабги оба гъози. Дуца цинги насихӀат бусурбабазе тун. Гъос абунила, разилъун гурони Аллагьас гьаги гъосо босичӀила. Ай жинца гьениб гъовги разилъун бичанила гъосие гъов. Гьанчи гьас Юнусица абунила гъосие, мунго разилъилаанищила. Дудаго борцайилаха. Дуда лъалабгила 200-де бугеб гъоб букӀин, 400 дуе чияс гъоб бицун буго, дуца босе букӀарабщила гъоб. Нилъеца босуларелъулха. Сарию Сакъати, рахӀимагьуллагьу тагӀала, гьас босанила цо определённый къадар гъоб миндальный орехалъулха, босанила 60 динаралде, цо определённый, цо весха гъолъул. Гьанчи жиндирго тетрадалда хъванила гьас, гьале гьаб жинца гьаб босараб определённый къадар 60 динаралда тӀаде жинде хайир щвезе буго, хайир жинца гьалде тӀаде гьабизе буго 3 динар, 60 динаралда тӀадеха. Гьанчи уже ценаги борхун гьас босун хадусан, гьас босараб определённый гьаб къадар 70 динаралде баханила. Динар ва меседил гӀарацха. Гьанчи вачӀанила гьасухъе босечиха, цо перекупщик гьадав чи вачӀанила гьасухъеха, гъолъул гъоб жо ахӀвал-хӀал лъалев чиха. Гьанчи гьас тӀалаб гьабунила Сарию Сакъатихъа гъоб бичизе жинде, гъос абунила, босейила. Гьав цояс абунила цин кигӀаналдел, гъос абунила 63 динаралдел. Гьас гъоб тетрадалда 3 динар тӀаде бугила жинца хайир гьабизела хъван букӀинда. Гьав чияс абула гъосие, гъов перекупщикас, гьавги лъикӀав чи вукӀунха, гьав перекупщик. Гъос абунила гъосде, гьаб дуда гьале гьаб къадар дица духъа босехъин бугеб, 70-де жибго бахун буго вообще цена. Абунила, деб 63-де кинила дуца бичулеб? 70-де бичейила гьебилаха, гьадин буса 30 динар тӀаде бачӀунеб гъосеха, гъодин бичани. Сарию Сакъатица абунила, жинца гьабунила къотӀи мунгун, дица гьеб биххуларила. Дица гьеб бичизе гьечӀила дуе 63-де гурони. Гъо перекупщикас абунила, жинцаги къотӀи гьабунила, жиндаги Аллагьасдаги гьоркьоб бусурбанчи гуккунгутӀизе. Гьелъул цена гьанчи лаб бугила. Цинги жинца гьеб духъа 70 гуреб босе гьечӀила. Гьагъа бакӀалъ даранги гьабичӀун ратӀалъана кӀиявго. Сарию Сакъатица гъосие 70-де бичичӀилавха. 63-де гъос гъобги босичӀила. Цинги гъоз, диналъул вацал, салафу-салихӀунал абиларищха, гьадилан цо гьазул пишабалда нахъ нилъ киданиги регӀуларо, цо бажарараб хӀалалда нилъеца цо нилъеего насихӀатги кинабго жо гьадинаб жоялдасан сабаблъун гӀеккун нилъеца цо дагьабаги нилъеца бажарараб хӀалда гьабизеха. Аллагьас бищун цебе диеги гьадукинаб тавфикъ кьегиха. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.